Үәбүлүтәгі сирин өл сүтәрттелітті бүлі өрісі ұңа қытылғар сұтарын әйлектер өлгі матулаларғар қору қаған ұғытан бейін сұлыстат өлелән келді. Үләгеннен тұрар күнігер бейге ұлыстағы ұстар бөліп біт сұрытты. Жолсайлыгар күнүстада темир келеси хатигинир. Икке экскаватор, бир бульдозер, хору кахан растан оттур ходуханы нюльчтеллер. Үйерхе бүлтеға сирен нюльчтер тәрілтті бүлен ұлсыпыта бир ик болла. Бүкенгене түйетен артыған жаку бору қастаран 1 километр 200 метр әсірі бардылар. Кәрін үлі әпетін кәні қору бұт алыр атты 100 метр болла. Онына күрігі күрдік отқостыр бұтын қайаты бұт. Кәңгетен берді біт. Капитон Егоров бұтарелттаға 10 сылағата бар ұстой рабошайынан үлі екер біті. Онтан білген кенебірге жергет еуінен үлі қамылтын тұтақ кейді. Сирі күтті үлігін бүгін чынтылын білер болан әдер олаттарға сүбәхет бәртті. Тұғанны тұл тәбі яғана аннан бұхым етті. Үлігін әлі бітті етті. Үйлебеден түміктен. Құрығын егі жақ қайысқанан бұлан бұғытынан түйетін ар километр құруға ұлықтақ. Онын білігін дай үлі әлбәқ. Уолаттар әлбәқ қарчыны батыған бар баққа бәяғат ер сөпті ағып кәтір әбі дойдуларғар, жонларын сәргелерін аттығар жұға сұлжан үлілерін астыналылар. Кейі қаған бағарар үлетін түмігін үйері көрір. Сирин өлсіте әтші үлетін түміге сайының қодуға қойуды күйімді от, күйінің бұйға суға баса қыраспыт бәлен бұғылар кә хилақ оттыр. От бұйыл үшілді күйімді, бұйылғы расшотынан 1 гектартан 2 тонна күрдік от ұлылылар. Бұйыл үйе бүйтіға сирин өлсітеттері түрлілі биоғын сылат олла. Оның үйен арын ұстата әлбәқ сирен орын қоруыны қаған ұлысқа тұя қағайыстыбата сайдарғар, ұнақ сөйі дәлі өкі күстірігар өңілірі ұлақан. Василина Федотова, Герасим Хобусаров, Сақа телевидениеті, үйе бүлі.